Moi roztomili, dziś obom wyrządzę o tym, co się ryczało, jakie były takie partykuły, co ludzie ich w dycki używali, ryczeli, jak się wylękali, jak się czegosik, czemusik dziwowali. To są roztomajte takowne słowa, co ich się już nie używa dzisio. No, jeszcze te starsze generacje można to znają, ale ja wam dzisiaj przypomnę, co wszystko, jakie te partykuły roztomajte się używało, a używały Igor paniczki, bo paniczki dycki się bardziej były wylękane. Boły się pająków, bardziej się boły ćmoka, no ale chłopi też czasem, jak oto chłop szedł z gospody ku chałupie, to też wiele razy jak szedł kole kukurzycę, na coś się zaszuściło, to się wiele razy wylękał. Posłuchajcie, roztomili, jako to było z tymi partykułami, co ludzie wrzeszczeli. Roztomili człowiek tak oto na każdą, większą częścią czasu rządzi, mówi albo prawi. Stanie się, że zacznie ryczeć, bai jak się powadzi, albo się na kogoś nasro, a w ten czas bai gaździno, jak je przeciwno, to poradzi wrzeszczeć, a szczekać na gębie, a i 2 godziny. Ale czasem je tak, że je oto cicho, w chałupie, a naroz, gdoś gryknie, tak gans nie na zdaniu. Wiecie, wiele razy było tak, że się człowiek tak wylękał, że mu gans serce stanęło, a kańsi w piersiach go coś i tak dziubało, jakby mu ze 20 jegieł tam gdosik wraził do postrzodka. A jeszcze zależało, co kto zawrzeszczał, bo w ten czas inksi wnet wiedzieli, co temu człowiekowi je. Jeśli się czegosik wylękał, albo się mu cosik bai fest spodobało. Najwięcej się ryczało, kiej cosik bolało. Oto starka drepsili po placu, a flinkli do jakiejosik starego zdziorba, co go tam stazik niechał. Abo inkszy roz gaździno się śpiechała, a chyciła wrzawy dekiel od garca, a zaryczała. A obie zaryczały aj waj, abo ała. Wiele razy było tak, że se ku temu jeszcze rzekły jakieś szpatne słowo, co go tu tutaj nie będę ani prawił, bo przez to dziecka posłuchają. Inkszy roz 2 stare ciotki się zeszły u nas w kuchyni, a jedna drugi wyrządzała, jako to było u Hanki na szkubaczkach. Jak już wszystko powyrządzali, to ta druga ciotka zawrzeszczeli na głos. Ale Stazik, co drzymał przy blasze, aż chupnął ze sztokerli, a pies przy budzie zaczął szczekać, bo Borok nie wiedział, co się robi. Jak mama już po trzeci prawiła dzieckom, aż bydą po cichu, a one furt dorobiały, to potem, po czwarte, już mama zaryczała. Basa malejki. To już było źle, a dziecka wiedziały, że muszą być szykowne. Jak się szła podziwać kamratka gaździnej do chlewa na nowe cielacko, co się ulągło w nocy, to zaryczała bez uroku. To samo musiały żyć paniczki, kiedy się szły podziwać na maluczki dziecio do swojej kamratki. Też prawiły bez uroku. A to bez uroku bez mala przeganiało złe czarownice, a złe moce. Bo wiecie, roztomili, że jak się dziecko niechało same w kolybce, to mógł przyjść diabeł, a chynąć tam pod ciepa, a to dziecko wynieść kęśki do lasa. Jak gaździno wlazła do stodoły, jak się podziwała do sąsieka, a tam nie było wobec wajec, to zaryczała chruza. To samo zawrzeszczał gazda, jak się mu złomały widły, co ich oto sprawił. Na babucia się ryczało hykś. Bai w ten czas, kiedy się go puściło na zagrodę, jak się mu wyciepowało gnój z chlywka. Jery na kandy. To prawiła bai gaździno, kiej kopła do wołka, a naszła szumne ziemnioki, takowne becoki, jak się patrzy. Inkszy roz, jak stareczka wleźli do szpajski,
rożli światło, a uwidzieli wielkucnego pająka, to zaryczeli Jezeryna. Mogli zaryczeć Jezeryja, albo się prawiło też Jeweryna. To znaczyło, że się czegosik człowiek wylękał. To samo Stazik prawił, kiej stanęły godziny. Choć ich rano naciągnął, a one przeca cykały. Mógł jeszcze żyć jowej kany. A to znaczyło, że Stazik był zdziwiony, że godziny nie chcą iść. Jak dziecka przyleciały z pola do chałupy, a beczały, bo ich popoliły pokrzywy przy lesie, to mama też zaryczała, dla zmiłowania kany. Chneda chciała wiedzieć, z czego ryczą, że ich słychać na isto w drugiej dziedzinie. Owczorze, jak odganiali owce, to na nich dycki ryczeli byrdzia. Na barona tak dycki też hukli Staziczek, kiej podcie baron chciał wleźć do starczynej z ogródki. Jak się spuścił z kulika. Dziecka, jak wylazły z chałupy do pola, a uwidziały pierwszy śnieg, to były rade, a zaryczały juja, albo juja kandy. Były rade, że je pierwszy śnieg tej zimy. Kiedy stareczka zaczęli kulać ciasto na zawijok, a kulok się jej złomał, to zawołała na głos Juzineczki. Potem aż Stazik przydrepsił, a też nie poradził uwierzyć temu, że kulok, co go kupili tydzień temu, już się zrympolił. Bo wiecie, kiedyś jak się kupowało kulok, to on poradził kulać 50 roków, a dzisiaj jak się kupi kulok, to się poradzi złomać, a i za 3 dni. Jędry z maryna, huknął chłapiec, kiej siedział przy życe, a 3 żaby mu chupły kole szłapy, a inszy roz, jak szeł kole lasa, a już było ganz ćma, to se sum do siebie na głos żyk. Loboga, lebo lobości kandy. Ale jak starociotka, kiejsi szli miedzą, kole kukurzyce, a naroz cosik ni zaczło fes szuścieć, to zaryczeli lokrysta Boga. Jednako inszy roz, jak szli przez las, a cosik goniło pomiędzy strumami, to hukli lokrysta Pana, albo lokry Jana. To znaczyło, że się już fest wylękali. Jak gazda ustrugał gaździnej nowy puczek do ziemnioków, a był ganz piękny, to ona zawołała o 106. Ale jak się ten kulok złomał, bo gaździnka miała przeca moc siły w rękach, to potem zaryczała na smolono piernika kany. Jeszcze jak bai Stazik ciągli wodę rympołem ze studnie, a amper był iny do połówki pełny, to hukli przez uroku. Na kocura gaździno zaryczała dycki psika, kiej go odganiała od mlyka, co go podoiła, a jeszcze nie ocedziła, a jak i kury wlazły do sieni, a namarasiły, to dycki rykła sakrakany. A kiej szykowny gazda sprawił burdak, a już szło wioć obili, to a i Staziczek na głos rzekli sakulandy kany. Jak baba zaś uwidziała chłopa, że je naprany, to do niego ryczała dla zmiłowania, co by już przestał chlastać. 100 diosi, ale będzie miał szykowną tą babę, prawili chłopcy, kiej uwidzieli galankę od swojego kamrata. Wczoraj my byli w lesie, to tam było tych grzybów. Prawili syncy Stazikowi, a gaździno wyrządzała kamratce. To też to wczoraj padało, że nie szło z chałupy wyleść. To wielkucny strum urosnął za tych porę roków na miedzy. Prawił gazda gaździe, a jak przyszli na spęd, to se na głos rzekli, to tu przeca je ludzi, bo ich naisto było godnie. Tuż widzicie, roztomili, że dycki, jak człowiek chciał żyć cosik, co uwidział, czegosik się wylękał, lebo go cosik pichło w klepecie, to trzeba było to żyć na głos, a wiele razy było tak, że się to prawiło tak na głos, tak głośno, żeby martwego we trówle obudzili. Roztomili, dziękuję pięknie za posłuchanie. Jak się wam jak macie radzi, to moi drzistani, to mi dajcie palec do wyrchu. Macie takie 2 obrazki. Na jednym macie wiersz, co się wam może spodobać.
a na drugim obrazku macie taką pytkę, co byście subskrybowali mój kanał. Dziękuję pięknie, niech się wszystkim darzy.